Thank you so much. This voice surely deserve an award.